Merhaba. Merhaba. Herkese merhaba. 제대로 인사를 했는지 모르겠어요. Düzgünce yani Türkçe böyle merhaba diyemedim diyor. 안녕하세요. 한국에서 애터미 사업을 하는 노은정 샤론로즈 마스터입니다. 반갑습니다. Herkese merhaba. Kore'de atom işini yapan Sharon Rose Master No Injong. 여기 초대해 주셔서 너무너무 감사드립니다. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. 제가 해외에서 듀오를 ha는 거는 처음이라 미숙한 점이 있더라도 양해해 주시기 바랍니다. İlk defa yurt dışından bir ekibe eğitim verdiğim için bir hatam olursa affınıza sığınıyorum. 네, 여기 초대해 주신 정덕문 단장님으로부터 제가 여기 초대되었는데요. 정덕문 beni 단장님을 ne dedi çok? 국장님 말씀 주세요. 정덕문 단장님은 제가 애터미 사업을 시작할 때 저에게 방향성을 제시해 주셨던 분입니다. Beni buraya davet eden kişi Crown Rose Master Chon Dong-mun'du. Chon Dong-mun bize atom işte başladığımızda nasıl bir yönelim sahip olmamız gerektiğini de öğretmişti. 그리고 정영우 국장님은 아드님이시죠. 정영우 국장님은 초기 사업자 때 저희 센터에 오셨어서 제가 그때 뵌 기억이 있습니다. Ve Sharon Rose Master Cunda bizim Cunda beni etkili olan bir kişiydi ve ben işe başladığımda ilk olarak eğitim merkezine ziyarete gelmişti. 정영우 국장님이 처음 이제 사업 시작하셨을 때 주위 사람 6명 정도 모아놓고 줌 미팅을 하신 적이 있어요. 그때 제가 처음 사업 설명을 해드렸던 기억이 납니다. 제가 다이아몬드 때. Cun ilk bu işe başladığında sadece 6 kişiyle bir Zoom toplantısı talep etmişti ve ben ilk o zaman insanlara böyle şirket tanıtımı yapmıştım. 그런데 지금 이렇게 많은 해외 라인이 생겨서 6명에서 시작했던 그룹이 이렇게 커졌다는 얘기를 들으니까 실제로 제가 보니까 너무 놀랐고 이 사업을 정말 제대로 하고 계시는구나 생각이 들면서 정말 자랑스럽습니다. 6 kişiyle başladığı bu işe daha sonra böyle yurt dışı grubunu da açarak böyle çok fazla kişiyi topladığını görünce demek işi çok sıkı bir şekilde çalışarak yapıyor diye düşündüm. 여기 들어오신 분들은 전업하신 분들도 있고 부업으로 진행하시는 분들도 있는데요. Şu an burada olan kişiler tam zamanlı olarak atım işini yapan kişiler de var, ek iş olarak yapanlar da var. 오늘 제 얘기가 조금이라도 도움이 되셨으면 좋겠습니다. Bugün söyleyeceklerimin biraz bile olsa yardım olursa çok mutlu olurum. 제 소개를 잠깐 할게요. Kısaca kendimi tanıtacağım. 저는 백화점에서 의류 매장을 운영하던 사장이었습니다. Ben bir alışveriş merkezinde orayı yöneten bir müdürdüm. 백화점에서 일을 처음부터 안 해봤던 터라 회사나 본사에서 다 저를 인정하지 않았었습니다. İlk defa bir alışveriş merkezinde müdürlük yapıyordum. Daha önce bir şirkette veya bir kuruluşta böyle bir görevi yapmamıştım. 그래서 더 열심히 해야 되겠다는 생각으로 아침 8시부터 밤 10시까지 매일 일했습니다. O yüzden daha sıkı çalışmam gerekiyor diye düşünerek her sabah 8'den akşam 10'a kadar her gün çalışıyordum. 그렇게 한 6개월 정도를 일을 했더니 매장이 어느 정도 돌아가고 있었습니다. 6 ay böyle çalıştıktan sonra da artık böyle genel olarak tüm işi anlamıştım. 그리고 더 열심히 일을 했더니 밤낮을 가리지 않고 일을 했더니 어느 날 제가 그 백화점 내에서 매출 전체 1등을 하는 날이 오더라고요. Ve ayaklarım koparak her gün çalıştıktan sonra bir gün şirkette bu alışveriş merkezindeki en yüksek satışa sahip oldum. 매출이 거의 연 매출 한 7억
거의 10억 왔다 갔다 하는 매출을 올렸습니다. Yıllık satışı Kore parasıyla söyleyeceğim işte 7 milyon wonla 10 milyon won arasında şeymiş. 그러니 제가 얼마나 열심히 일했는지 짐작이 가시죠? Yani bu parayı duyunca ne kadar sıkı çalıştığımı tahmin ediyorsunuzdur. 그러던 어느 날 몸에 이상이 생기기 시작했어요. Ama o zamanlarda vücudumda garip bir şeyler olmaya başladı. 귀에서 이상한 소리가 들리는 거예요. Sürekli olarak kulağımda farklı bir ses çınlıyordu. 맨 처음에는 잠잘 때에만 들리더니 어느 날은 낮에도 기차가 지나가는 소리가 들리는 거예요. İlk başlarda sadece geceleri bu çınlama oluyordu ama daha sonra gündüzleri de olmaya başladı. 이명이라고 귀에서 나는 이상한 소리거든요. 이명이라는 병에 제가 걸렸던 거예요. Bu kulakta böyle hani kulak sorunundan dolayı sürekli böyle çınlanan bir rahatsızlık çıkmıştı. 그래서 대학병원에 정기 검진을 받으면서 1년여 동안을 계속 치료를 했습니다. O yüzden bir üniversite hastanesine sürekli tedavi almak için bir yıl boyunca gidip geldim. 그런데도 나아지지는 않고 너무너무 점점 나빠져가는 제 모습이 힘들었었어요. Ama buna rağmen hiç iyileşme olmayıp gitgide daha kötüleşti. 그 이유는 제가 매일매일 12시간씩 일을 했더니 면역력이 바닥을 치면서 그게 점점 몸을 황폐하게 만들었던 거예요. Bunun sebebi ise her gün 12 saat çalıştığımdan dolayı bağışıklığım düşmüştü ve bu da bağışıklığımın düşüklüğünün dışa yansımasıydı. 여러분, 그때 뭐를 만났을까요? O zaman ben neyle buluşmuşumdur? 네, 생각하시던 그 제품입니다. 해모힘을 Evet, 전달받았습니다. hepinizin bildiği hemoim. O zaman biri bana hemoim vermişti. 해모힘을 한 박스를 먹었더니 필요한 게 없어졌어요. Hemoimi bir kutu kullanınca, o içinde onlu bir kutu var. Onu kullandıktan sonra böyle bütün ihtiyacım gidermişti sanki. 이게 뭐지? 그런 생각으로 그러면 한 세트를 먹어볼까? 이렇게 생각을 하고 한 세트 4박스를 구매했습니다. O zaman bu niye böyle oldum diye düşünerek bir küçük kutu yerine bir set alıp kullanmayı tercih ettim. 네, 여러분 과장 간것 같지만 4박스를 먹고 아침 저녁으로 들리던 이명이 저는 완벽하게 나았어요. Her sabah ve akşam birer tane alarak bir hafta içerisinde duyduğum ses kayboldu. 안 믿어지시죠? 안 국장님 잠깐만요. 믿어지시죠? 국장님 해모임 아직 출시 안 했어요. 이쪽 출기는 그래요? 출시는 안 했어요. 네. 근데 오케이. 말씀하셔도 괜찮아요. 네네네. 해모임 한번 보여드리고 싶은데, 잠깐만. 예. 그쪽에서는 출시가 아직 안 되셨으니까 모르는구나. 네. 그래서 제가 애터미 사업을 한번 알아봐야 되겠다. 이 제품이 도대체 뭐지? 제가 유통 사업을 hago 있었기 때문에 이 제품이 어떻게 유통이 되었는지를 알아보고 싶었습니다. O zaman da Atomi'yi bir kez araştırmak Bugün. istedim. Çünkü böyle bir ürün, hani nasıl böyle bir ürünü vardı ve ben hani böyle bir network işi yapabilirim diye düşündüm. O yüzden şirketi araştırmaya başladım. 저는 맨 처음에는 제품부터 써보고 그 제품을 너무 좋았기 때문에 제 매장에 들어오시는 손님들한테 말하기 시작했습니다. O zaman da tüm ürünleri kullanmaya Bakın başlayarak kullandığım ürünleri mağazaya gelen müşterilere de önermeye başladım. 그러더니 사람들이 제 얘기를 듣고 제품을 계속 사가지고 가는 거예요. O kişiler de benim sözlerimi dinleyip sürekli olarak ürünü almaya devam ettiler. 여러분, Oturuyorsun. 이 제품이 해모임이에요. Hemoin bilmeyenler için elindeki kutu hemoin. 그래서 사람들이 저한테 와서 옷을 사는 게 아니라 어느 날부터 해모임도 사고 샴푸 린스도 사고 영양제도 사고 하는 거예요.
O yüzden elbise almaya gelen müşteriler bir zaman sonra bana elbise için gelmeyip böyle hem oyum almaya, şampuan, krem almaya geliyorlardı. 그래서 부업으로 짭짤하게 부수입으로 들어오기 시작했습니다. Böylece ek iş olarak yavaş yavaş hayatıma girmişti. 그러면 여러분 어떻게 해야 돼요? 더 알아보셔야죠. Böyle olduğunda ne yapmam gerekiyordu? Daha fazla araştırdım. 그래서 저는 세미나를 한번 가봐야 되겠다는 생각을 했습니다. O yüzden bir günde bir kere seminere katılmam gerekiyor diye düşündüm. 처음에는 정말 부업처럼 아무렇지도 않게 시작했던 이 사업이 O zamanlar hiçbir şey düşünmeden sadece öylesine başladığım bu iş 지금은 이렇게 제가 전업으로 뛰면서 연금성 소득을 만들어가는 그 기본이 되어졌습니다. şu an böyle aktif bir şekilde tam zamanlı olarak yaptığım ve yıllık olarak gelir kazandığım bir işe dönüştü. 제가 백화점에서 매니저를 했다고 했잖아요. 그것은 유통업이거든요. Ben işte bir mağazada hani böyle satış yaptığımı söylemiştim. O da bir gelirdi. 유통업은 애터미의 기본인데 애터미와 제가 했던 그 매장 일은 거의 같다고 보시면 됩니다. Orada yaptığım bu işte hani neredeyse çok seviyeli bir işti ve Atomi de çok seviyeli bir şirket. O yüzden biraz benziyorlardı. 제 매장에 많은 옷들이 들어오고 그 옷들 중에 제가 정말 마음에 드는 제품을 선별해서 고객들한테 전달했거든요. Bana da çok fazla elbise çeşidi gelmesine rağmen ben onların içerisinden sadece beğendiklerimi sevdiğim hani gelen müşterilere tavsiye ediyordum. 정말 좋은 제품의 옷을 제가 권해줬기 때문에 그 고객들은 입소문을 내서 저희 매장에 다른 손님들을 또 데리고 왔어요. O gelen müşteriye uygun şekilde güzel bir ürün seçtiğimden dolayı o müşteriler de çok güzel hani diğer kişileri çok güzel bir yer diyerek getiriyorlardı. 그래서 저는 그 고정 고객들을 관리하는 것만으로도 수입이 창출됐던 거예요. Ben sadece bu şekilde olan müşterileri sürekli olarak korusam bile yine çok fazla para kazanıyordum. 애터미는 똑같죠. 애터미몰에서 제가 제 물건을 사고 또한 제 몰에서 다른 saram들이 들어와서 제 쇼핑몰에서 물건을 사나감으로 제가 반복적으로 수당이 발생하는 일이었던 거죠. Atomi de aynı şekilde Atomi'nin alışveriş sitesinde bulunan ürünleri deneyerek kendi sevdiğiniz ürünleri de başkalarına aktararak böylece o insanlara da bunu ulaştırarak sizinle tekrarlayan bir gelir elde ettiğiniz bir durum. 하지만 애터미는 쇼핑몰이 따로 매장이 따로 없고 그 다음에 직원도 필요 없고 출근도 자유롭게 hago 시간의 자유를 누리면서 활동할 수 있는 이점이 있었던 거예요. Atomi'nin tek farkı ise ayrı bir dükkan açmanıza gerek yok. Her sabah böyle gidiş geliş saatleri yok veya çok uzun saatler çalışmanıza gerek yok. Bunların hepsi sizin için serbest. 저는 1년에 딱 2번밖에 못 쉬었었어요. Kucağım pes 말씀 주세요. 1년 동안 2번밖에 못 쉬었었어요. Ben bir yılda 2 kere yani 2'den fazla böyle bir kişiyle buluşmamıştım. 매장에서 항상 있어야만 손님들이 저한테 왔고 그래야 돈을 벌 수 있는 그런 구조였다면 Çünkü her zaman yani bir yıl boyunca her gün dükkanda durmam yani mağazada durmam gerekiyordu ki oraya insanlar gelsin ben onlara bir şey satıp para kazanabileyim. 애터미는 제가 시간과 돈의 자유를 누릴 수 있도록 너무 편하게 일을 할 수 있는 직장으로 바꿔준 거예요. Ama Atomi bana hem ekonomik olarak hem de zamansal olarak böyle istediğim iş yerini istediğim zaman kullanabileceğim bir yer haline geldi. 그렇다면 여러분 여기서 애터미를 왜 해야 되는지, 애터미는 왜 꼭 성공할 수밖에 없는지를 한번 생각해 보셨으면 좋겠습니다. O yüzden Atomi'yi neden yapmamız gerektiğini ve Atomi'de neden herkesin başarılı olabileceğini bir kez daha düşünmelisiniz. 애터미에는 우선 여러분 좋은 제품이 있잖아요. İlk olarak Atomi'de iyi bir ürün var.
터키는 지금 어떤지는 모르겠는데 여기에는 애터미몰과 아자몰이 있습니다. Şu an Türkiye ne durumda bilmiyorum ama Kore'de Atom'un yanında ayrı Azamol denen bir site var. 두 곳의 쇼핑몰에서 제가 저의 소비와 또한 저와 같이 쓸 수 있는 사람을 함께 쓰면 절대 제품, 절대 가격으로 모든 사람들이 재구매가 일어나면서 자동적으로 소비가 되고 또 그걸 자랑하기만 하면 저의 매장은 사람들로 들끓는 거죠. Sadece bu iki siteyi kullanarak kendi harcamalarımla beraber benimle birlikte harcama yapacak kişileri buraya yönlendirerek onları da otomatik harcama yapmasını sağlayarak otomatik bir gelir oluşturduğum yani kendi pazarımı oluşturduğum bir yer. 그 모든 일들을 제가 하는 것이 아니라 회사가 제품을 쇼핑몰에 가져다 놓고 저는 그곳에 있는 쇼핑몰의 제품들을 운영하기만 하면 되는 거예요. Her şeyi baştan yapmanıza gerek yok. Zaten şirket sizin için bir site hazırlayıp içerisine ürün koyduğu için sadece orayı yönetmeniz yeterli. 모든 일은 회사가 하고 있었습니다. Geriye kalan tüm işi şirket yapıyor. 두 번째로는 뭐가 있을까요? 완벽한 마케팅 플랜에 있었습니다. İkinci olarak da mükemmel bir kazanç planı var. 여러분, 여기 지금 사업자분들이 다 들어오셨기 때문에 기본적인 것은 알고 계시리라 생각하지만 Şu an burada tam zamanlı olarak yapan kişiler olduğu için kazanç planına dair bütün her şeyi bildiklerini düşünüyorum. 애터미의 마케팅 플랜은 가입비, 유지비, 추천 수당이 없고 Atomi'de üyelik ücreti, her ay almanız gereken satış kotaları veya hani bu işi iş olarak yapmanız gerektiğinde verdiğiniz bir ücret yok. 그리고 더 제일 메리트가 있는 것은 무한 단계 글로벌 사업인 것입니다. Ve burada en önemli olan nokta ise sonsuz seviye ve global bir işin olması. 그렇기 때문에 여기 제가 이곳에서 글로벌 리더님들과 함께 사업 설명을 하고 있는 것 같습니다. İşte bu şartlar sayesinde şu an global ortaklarımla bu toplantıyı yapıyorum. 애터미가 성공할 수밖에 없는 또한 세 번째 이야기는 뭘까요? 성공 시스템이죠. Atomi'de sürekli olarak başarısız olmanız imkansız denilen şeyin şartı ise yani neden olmaması gerektiğini özelliği ise mükemmel bir sisteminin olması. 회사가 모든 시스템을 제공하고 또 강의와 영상 교육, Şirket bütün her şeyi size sunuyor. Hem böyle uzmanların eğitimleri ve böyle videolar. 요즘은 저희 센터에서도 스킨케어 시스템을 하고 있습니다. Ve biz de şu an merkezlerimizde bir cilt bakım serisini yönetiyoruz. 모든 그 플랜을 회사에서 다 만들어주고 저희는 회사에서 운영하는 시스템대로 하기만 하면 되는 것이 애터미입니다. Bütün hizmetleri şirketlerin sunduğu ve sizin şirketin dediği gibi hareket etmenizle yaptığınız iş Atomi oluyor. 자, 여기서 제가 성공할 수밖에 없는 세 가지를 말씀드렸잖아요. 첫 번째는 절대 제품, 절대 가격, 제품력 때문에 되는 것이고요. Başarılı olmanızı sağlayacak 3 şeyden ilki mutlak kalite ve mutlak fiyat. Bu da ürünün çok iyi olduğu anlamına geliyor. 두 번째는 완벽한 마케팅 플랜 때문에 가능한 거고요. İkinci olarak da mükemmel bir kazanç planı sayesinde başarılı olmanız mümkün. 세 번째는 성공 시스템 때문에 저희는 단연코 성공할 수밖에 없다라고 말씀드리고 싶습니다. Üçüncü olarak da başarılı bir sistem olduğundan dolayı burada başarısız olmanız imkansız. 여러분, 저는 개인 사업을 할 때는 모든 시스템을 제가 알아서 운영하였고 Ben kendi işimi yaptığımda bütün sistemi kendim öğrenip yapmam gerekiyordu. 모든 것을 제가 책임지고 했었기 때문에 Bütün her şeyin sorumluluğunu ben aldığım için 모든 성공의 조건이 저에게 있었습니다. bütün başarının bütün şartları sadece bende olması gerekiyordu. 그런데 애터미를 하다 보니 이것은 회사가 모든 것을 만들어주고 나의 능력은 조금만 있으면 되는 거였어요.
Ama Atomi yaptığımda gördüm ki zaten bütün her şeyi şirket yapıyor. Bende sadece birazcık yetenek olsa yeterli. 그렇기 때문에 저는 이 시스템을 이용만 하는 것만으로도 아, 반드시 성공하겠구나라는 확신이 들었던 겁니다. O yüzden bu sistemi sadece kullansam bile eninde sonunda ben de başarılı olabileceğim bilincini kazandım. 그런데 여러분들은 애터미를 이제 시작을 하셨는데 얼마만큼의 지금 시간을 보내고 계신가요? Ha, şu an siz de atom işini yapıyorsunuz ve hani bunun için ne kadar zaman geçiriyorsunuz? 하루에 1시간을 하시는 분들도 있고 10시간을 하시는 분들도 있을 거예요. Günde bir saat hani bir saatini ayıran kişiler de vardır, 10 saatini ayıran kişiler de vardır. 그리고 10시간을 일하더라도 정말 집중적으로 하시는지 아니면 시간을 때우듯이 하시는지 한번 내 자신을 생각해 보시면 좋을 듯 합니다. 10 saat ayıran kişiler de bu 10 saati hani verimli mi geçirdiğini yoksa öylesine mi geçirdiğini de düşünmeleri gerekiyor. 저는 아침 월요일부터 일주일간의 플랜을 짜고 그 일주일 동안 하루에 333이라고 하잖아요. Ben mesela pazartesiden pazara kadar bir plan oluşturup bu planları da böyle 3'e bölüyorum. 333이란 3개월 동안 하루에 3명을 집중적으로 만나서 STP를 하시면 됩니다. Bu 3'te 3 kuralı denen bir şey uyguluyorum. Bu kural ise 3 ayda yani 3 ay boyunca her gün 3 kişiyle hani aktif bir şekilde buluşarak o kişileri eğitmek. 하지만 그것을 꼭 그날을 다 하시지는 못하더라도 일주일 플랜을 가지고 계속 하시다 보면 매일매일을 반복적으로 성실하게 하시다 보면 분명히 그것은 되는 것입니다. Her zaman tabii ki bu hani her gün 3 kişi olmasa da arada kaçsa da sürekli olarak programı kaldığı yerden devam ettiriyorum. Böyle olduğunda da hani sürekli olarak bir verimlilik sağlanıyor. 하시다 보면은 힘들고 어려울 때에는 꼭 소통을 하셔야 되고요. Eğer yaptığınızda zorlanıyorsanız sürekli olarak yapmaya devam etmelisiniz. 그 소통하실 때는 어떤 분이랑 해야 될까요? Ve bu sürekli iletişim kurmalısınız. 네, 물론 스폰서님과 파트너가 같이 하여야 합니다. Bu iletişim kuracağınız kişiler de sponsorlarınız ve partnerleriniz. 애터미는 가장 중요한 것이 소통인 것 같습니다. Atomi'de en önemli olan şey iletişim. 나 혼자 생각하는 것만으로 되는 것이 아니라 내 스폰서와 내가 정말 같은 방향으로 가고 있는지 꼭 점검하셔야 되고요. Sadece tek başıma düşünmekle kalmayıp benim düşündüklerimi sponsorlarımla beraber böyle münakaşa içerisinde ilerletmem gerekiyor. 내 파트너가 어떤 생각을 하고 있는지 꼭 점검을 하시는 시간이 필요합니다. Ve sizin partnerinizin de nasıl bir şekilde ilerlediğiyle ilgili bir iletişim kurmanız gereken zamana da ihtiyacınız var. 왜냐하면 이거는 혼자만의 사업이기도 하지만 팀 사업이기 때문에 가능한 것이거든요. Çünkü bu iş tabii ki kendinizin yapması gibi böyle kendiniz için yapmanız gerekenlerin bir süre ayırdığınız zaman da var ama aslında bir takım işi. 저는 저희 제 밑에 팀장님들 계시잖아요. 그분들에게 매일매일 하루에 소통하는 시간을 갖자고 아침부터 문자를 넣습니다. Benim mesela şu an altında Diamond Master'lar var. Ben her gün altında bulunan Diamond Master'lara böyle ayıracağım böyle iletişim süresini belirleyerek hani sabahtan başlayarak o kişilerle konuşuyorum. 그리고 그 소통하는 시간을 가진 후에는 항상 내가 정말 바른 방향으로 가고 있는지 저희 스폰서님과 상담을 하는 시간도 중요합니다. Daha sonra bu zaman ayırdıktan sonra da öğrendiklerimle ben acaba doğru bir yolda mı ilerliyorum diyerek sponsorlarımla iletişime geçiyorum. 내가 정말 성공하고 싶은 마음이 간절하다면 이 여러 가지의 일들을 저희가 본격적으로 하셔야 되는데요. Gerçekten başarma isteğiniz varsa birkaç çeşit işi hani sürekli olarak yapma isteğiniz de doğacaktır. 그러려면 저희가 항상 하는 얘기가 있죠. 성공의 8단계대로 하라고.
Ve bizim her zaman söylediğimiz şey ise başarının 8 adımı gibi çalış. 여러분들이 지금 제일 지금 핫하게 저희 라인에서 떠오르고 있는 중인데요. Şu an hepiniz bizim grubumuzun altında böyle iyi bir şekilde çalışan kişilersiniz. 정용우 국장님께서 지금 여러분들과 같이 함께 하실 때 여러분들이 그분의 생각을 잠깐만요. 네. Bir tane telefon geldi herhalde gitti. 여러분 잠깐만 기다려주세요. Biraz bekleyin. 네, 국장님. 국장님, 음성을 좀. 음성. 안 들려요. 음소거 해제 요청했어요. 푸시고 들어오시면 돼요. 아, 네, 죄송합니다. 아닙니다. 물 한 잔만 먹고 할게요. 응. 물. 어디까지 얘기했죠? 죄송합니다. 정여은구 국장님이랑 같이 이렇게 말씀하셨어요. 그랬나요? 아유, 죄송합니다. 자. Boğazı kurumuş herhalde. Su içmek istedi. 죄송해요. 이 사업을 하실 때 정용우 국장님과 꼭 손을 잡으시고 국장님과 함께 소통하시면 좋을 것 같다라는 생각이 듭니다. Bu işi yaptığınız sürece Sharon Ozmaster Ucun'la birlikte hareket ederek onunla işbirliği yaparsanız çok daha iyi olur. 애터미는 지금 놀랍게 성장하고 있습니다. Atomi şu an inanılmaz derecede büyüyor. 네, 지금 글로벌로 20개국 이상 나가 진출해 있고 Yani şu an 24 ülkede açık ve ileride daha fazla açılmaya devam ediyor. 저도 또한 지금 터키를 가려고 준비 중입니다. Ben de bu yüzden Türkiye'ye gitmeye hazırlanıyorum. 조금 전에 저희 파트너가 와서 터키 얘기를 해서 저도 흥분을 감추지 못하고 있었습니다. Çünkü bir partnerim gelip bana Türkiye ile ilgili konuştuğunda hani böyle şey dedim, ben de gitmem lazım diye düşündüm. 저 자신이 애터미가 토종 다단계라 애터미를 한국에서 진행하고 있지만 Atomi iyi bir şirket, hani çok iyi bir ve çok basamaklı bir şirket. Kore'de kuruldu ama 글로벌 사업이라 더 메리트를 느낀 것도 사실입니다. global bir iş olduğu için diğer ülkelerde de böyle açılması çok mümkün kılan bir şey. 여러분들은 터키는 더더군다나 지금 유럽과 연관되어져 있는 곳이잖아요. Türkiye sizin bildiğiniz gibi böyle Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan köprü bir ülke. 터키 내에서만 활동하지 마시고 O yüzden sadece Türkiye içerisinde iş yapmayıp 더 멀리, 더 넓게 활동하시는 영역을 구축하셨으면 좋겠습니다. daha uzak ve daha geniş ülkelerde işinizi genişletebilirsiniz. 저희는 무한 단계라 그게 가능한 것 같습니다. Bizde sonsuz seviye şartı olduğu için bu her şekilde mümkün. 저는 아직까지는 글로벌 파트너가 나오지는 않았습니다. Benim şu ana kadar hiç global bir üyem çıkmamıştı. 하지만 분명히 나오리라는 확신을 갖고 요즘 더 본격적으로 진행 중입니다. Ama nasıl olsa bir gün çıkacak diye düşünerek sürekli olarak buna devam ediyorum. 그러려면 제가 더 먼저 해야 되겠다는 의지를 가지고 선두주자로서 더 열심히 해야 되고 파트너들을 이끌어가는 리더의 자세가 필요합니다. Bu yüzden bunu benim de yapmam gerekiyor diyerek bu yönelmeyle işte daha sıkı çalışıp partnerlerimle elinde tutarak daha iyi bir şekilde ilerliyorum. 여기 한국은 이번 주 금요일이 석세스 데이입니다. Once예요, 국장님? 이번 주 이번 주? 금요일. 이번 주 금요일. Bu hafta Kore'de Cuma günü Success Akademi var.
저희는 모두 모여서 여기서 석세스를 모든 파트너들과 함께 현장에서 진행합니다. Biz de hep beraber toplanıp bütün her şeyimizi o success'te gösteriyoruz. 현장에 와보시고 싶으시죠? 어떠세요? Yani siz de oraya gelmek istiyorsunuzdur, değil mi? Nasıl sizce diyor. 꼭 오셔서 현장에서 한번 회장님 말씀도 들어보시고 또한 같이 한번 즐기는 시간이 되셨으면 정말 좋겠다는 생각이 지금 듭니다. O yüzden bir kez de olsa oraya gelerek Parkangil'in böyle eğitim sunumunu orada bizzat dinleyerek o güzel zamanı geçirmenizi umuyorum. 여러분, 애터미 사업을 지금 시작하신 지 얼마나 되셨는지는 잘 모르겠어요, 저도. Yani şu an hani bu işe başlayalı her biriniz için ne kadar oldu ben de bilmiyorum. 저는 지금 4년 차 애터미 사업을 진행하고 있는데요. Ben şu an 4 yıldır Atomi işini yapıyorum. 처음 시작은 굉장히 어려웠습니다. Benim de ilk başlangıcım çok zorluydu. 왜냐하면 내 소비자를 만들어야 되고 그 소비자들이 사업자로 전환도 돼야 되는 그 과정이 필요하기 때문입니다. Çünkü ilk olarak tüketiciler yapıp sonra o tüketicileri böyle hani bu işi yapan kişiye çevirip böyle bir oluşum oluşturmam gerekiyordu. 애터미는 유통사업이라 내 제품이 쇼핑몰에서 팔려 나가야 되고 Atomi sonuçta tüketim işi olduğundan dolayı kendi ürünlerimi böyle dışarı çıkarıp tanıtmam lazımdı. 그 소비자가 제품을 구입해서 매출을 일으켜야 됩니다. O kişi de bu ürünü alarak sürekli olarak satışların artması gerekiyordu. 그 소비자 만드는 과정이 조금 시간이 걸립니다. Tabii ki bu tüketici oluşturma hani aşaması biraz zaman alıyor. 저도 그 기간을 1년에서 2년 정도는 했던 것 같습니다. Ben de 1-2 yıl içerisinde bu oluşumu tamamladım gibi. 이 기간을 견디고 지나가면 성공이라는 달콤한 열매를 맛볼 수 있습니다. O yüzden bu 1-2 yılı dayanarak ve sıkı çalışarak geçirdiğinizde daha sonra çok rahatlayacaksınız. 중요한 것은 마음가짐인 것 같습니다. Burada önemli olan şey bu başarma isteğinizin olması. 꼭 이루어야겠다는 그 간절한 마음가짐이 필요한 것 같습니다. Mutlaka yapmam gerekiyor demeli arzu ve isteğiniz olması gerekiyor. 내가 이 일을 왜 하고 있는지 정확히 알아야 되고요. Neden bu işi yapmam gerektiğini iyi bir şekilde belirlemelisiniz. 목표를 세우셔야 되고요. Ve amacınızı belirlemeniz gerekiyor. 그리고 현장에서 시간을 보내셔야 됩니다. Ve sahada da biraz zaman harcamalısınız. 발로 뛰고 또 열심히 하다 보면 나와 같은 생각을 하는 파트너들이 나오기 시작합니다. Dayanıp sıkı bir şekilde çalışırsanız benim gibi partnerleriniz ortaya çıkar. 어떤 분들한테는 애터미가 마라톤일 수도 있고요. 다시 말씀 주세요, 국장님. 마라톤. 애터미가 오래 달리기. Yani bazı kişilere göre Atomi bir maraton gibi. 네. 단거리 짧은 경기일 수도 있습니다. 어떤 분에게는. O yüzden bazı kişiler için çok kısa sürebilir. 저는 그 시간을 줄이려고 굉장히 노력하였고 지금 그래도 어떤 분보다는 조금 빠른 것 같기도 합니다. O yüzden ben de bu süreyi kısaltmak için çalıştım ve şu an bazı kişilere göre çok daha hızlıyım. 그런데 여러분, 정영훈 국장님은 저보다 늦게 시작하셨는데 이렇게 글로벌이 터지시다니요. 대단하신 것 같습니다. Amacım benden daha geç başlamasına rağmen şu an global bir grubu oluştu ve benimle aynı kariyerde çok muhteşem bir insan. 먼저 시작하고 나중 시작한 것이 중요한 게 아니라 얼마나 열심히 하고 다양하게 활동하느냐에 따라 기회가 주어지는 것 같습니다. Bu yüzden geç ya da erken başladığınız önemli değil. Ne kadar sıkı çalışıp ne kadar zaman yatırımı yaptığınız çok daha önemli. 저는 이제 나이가 너무 많기 때문에 새로운 일을 시작할 수가 없습니다. Benim şu an yaşım da ilerlediği için yeni bir işe başlayamam. 제가 열심히
열심히 일해서 애터미로 성공하는 그날까지 끝까지 해보려는 생각을 하고 있습니다. O yüzden elimden geleni yaparak sıkı bir şekilde çalışıp Atomi'de başardığım o ana kadar dayanacağım. 아무리 열심히 일해도 내가 성공의 도구를 갖지 못한다면 일 하나 마나인 것입니다. Ne kadar sıkı çalışırsam çalışayım başaramayacağım düşüncesi de olabilir. 하지만 완벽한 도구를 저는 이제 가졌고 Ama ben başarabilmek için muhteşem bir aracı buldum. 또한 저만 부자가 되는 것이 아니라 저희 회장님이 말씀하셨잖아요. 저 말고도 100명 이상의 부자를 만들 수 있는 사업. Ve burada önemli olan şey ise sadece benim başarılı olmam, zengin olmam değil, benle birlikte en az 100 kişiyi zengin etmem. 또 절대 팀이 아니면 될 수 없다는 이 한 가지의 목표를 가지고 저희 팀이 같이 한다면 분명 당연히 잘 될 거라는 생각을 합니다. Bu düşünceyle bütün takım olarak bu bilinçle hareket ettiğimizde ve böyle düşünerek çalıştığımızda ve sonuna kadar dayandığımızda mutlaka olacaktır. 저는 애터미 사업을 처음 왔을 때 사원을 들으면서 이상한 종교단체인가라고 생각했었습니다. Atomi işi de bana ilk geldiğinde ve ilk duyduğumda biraz garip bir iş olarak düşündüm. 하지만 지금은 사원을 제 가슴속에 받아들이면서 매일 생각합니다. O yüzden şu ruha değer ver kısmı var ya, o mottoyu her gün düşünerek bu hisle yaşıyorum. 영혼을 소중히 여기며 생각을 병영한다. 아, 이거 한국 터키어 뭐예요? 네. 그러면 요거는 다시 뺄게요. 말씀주세요. 아, 터키어를 아니까 한국어를 몰라요. 아, 저는. 네네네. 네. 너무 잘하시고 그렇구나. 계셔서 너무 고맙습니다. Hepiniz çok iyi çalıştığınız Hepiniz çok iyi çalıştığınız için hepinize teşekkür ederim. 제가 여기까지 올 수 있었던 것은 애텀이라는 정말 좋은 회사를 만나서 였고 Benim buraya kadar gelme sebebim Atomi gibi iyi bir şirketle buluşmamdı. 애텀이라는 회사가 머릿속에서만 있었다면 가슴속으로 들어온 것 같습니다. Eğer Atomi denen şirket sizin kafanıza oturduysa yavaş yavaş kalbinize de ilerliyor. 오늘 이 시간 여러분들이 끝까지 저희와 우리 애터미와 함께 하시기만 하시면 Ve siz bu zamanınızı şu an Atomi ve bizlerle harcadığınız için 성공은 보장되리라고 생각합니다. başarınızın uzak olmadığını düşünüyorum. 단지 길고 짧을 뿐입니다. Bazılarınız için uzun, bazılarınız için çok kısa bir süre. 저 또한 그랬으니까요. Çünkü ben de öyleydim. 더 빨리 하려고 노력할 것입니다. Daha hızlı yapmak için daha çok çalışıyorum. 오늘 이 시간 함께 해주셔서 너무너무 감사드리고요. Bugün bana bu zamanı ayırdığınız için çok teşekkür ederim. 성공의 그날까지 함께 하시기를 간절히 바라봅니다. Başaracağımız güne kadar hep beraber olmayı umuyorum. 제가 오늘 이 시간을 처음 해보는 통역과하는 자리라 미숙한 점이 있었는데요. 시간이 만약에 조금 허락된다면 Q&A 시간을 가져도 좋을 텐데 어떻게 생각하시는지 모르겠습니다. Şu an benim söyleyeceklerim buraya kadar da mı hala zamanımız var, hani zamanımız var diyorsanız soru cevap da yapabiliriz. Siz nasıl isterseniz dedi. Q&A. Q&A 좋아요. 그러면 손 들어주시면 여러분 우리 줌 미팅 손들기 기능 있잖아요. 그거 켜주시면 제가 스피커 해제드리겠습니다. Sorusu olan kişiler varsa uygulamanın el kaldırma özelliğini kullanarak ellerini kaldırabilir. O zaman Scott sizin sesinizi açacak. 국장님은 강의 너무 잘 하셔서 그래요. 문제 없습니다. 너무 통역하시는 분이 너무 예쁘시고 제가 제대로
질문하는 사람 2명 있네요. 지금 풀어드릴게요. 피레니자 씨 먼저 말하세요. Ben Merhaba, Nisa abla. günaydınlar herkese. Benim sorum şey olacak. İlk rövanşa girdiği zaman meydan okumada kaç üyesiyle girdi ve hani nasıl başarabildi? Hani başarılı bir şekilde çıktı mı ya da hani çok mu heyecanlıydı, panikledi mi? Onu çok merak ediyorum. 아, 국장님. 국장님은 처음 도전하셨을 때 이렇게 아래에 몇 명이 있었고, 그리고 어떻게 느끼셨나요? 그 말을 했어요. 이제. 아, 도전할 때 몇 명이 밑에 있었고, 판매사 도전 네, 말씀하시는 거죠? 네, 판매사예요. 판매사. 처음 도전하셨을 때, 네, 판매사. 저는 판매사를 애터미의 사업의 시작이라고 생각합니다. Ben Sales Master olmayı böyle hani ilk seviye olduğu için böyle Atomi'ye gerçekten başlangıç olarak düşünüyorum. 1월에 가입하고 3월에 판매사를 갔습니다. Ocak'ta kayıt olup Mart'ta Sales Master olmuştum. 내가 사업을 해보려면 이 회사가 어떤지, 이 유통사업이 뭔지를 알아야 되기 때문에 Ben eğer bu işi yapıyorsam nasıl bir şirket olduğunu ve hani nasıl çalışmam gerektiğini bilmem lazım. 판매사가 제일 첫 직급이라면 가봐야 된다고 생각했습니다. Sales Master'lık da ilk seviye olduğu için bir kez ona gitmem gerektiğini düşünmüştüm. 밑에 수당받는 사람 2명도 안 되는데 갔습니다. Ben ama altımda sadece iki kişi bile değildi herhalde. Komisyon almıştı ben diyor şey aldığımda. Az kişi varmış yani çok az. 그리고 후속 관리는 열심히 했습니다. Ama bunun sayesinde böyle alt tüketicileri yönetimi çok iyi yaptım. 팁으로 다이아몬드는 6개월 만에 갔습니다. 6 ay içinde 6. ayda da takım olarak Diamond'lığa gittik. 대단하시네요. Teşekkür ederim. 끝났습니다. 또 질문. 네, 그다음 무베라 씨. 그리고 질문은 이제 더 이상 받지 않을게요. 여러분 손 들으셔도 이제 안 돼요. 시간 관계상 여기까지만 질문 받겠습니다. 손 든 사람들까지만. Zaman sınırı olduğu için daha fazla elinizi kaldırmayınca sadece önceden kaldıranları verecekmiş. Merhaba, kolay gelsin herkese. İyi çalışmalar diliyorum. İsmini söyleyemiyorum. Şu anki sunum yapan bayanın bu 3'te 3 kuralını uygulamış ya. Bunun artısı eksisi ne oldu? Nasıl bir ivme kazandı? Bunu bize anlatabilir mi? Bu bir. İkincisi de kaç yaşındaydı? Onu kaçırdım ben. Çok Yaşını genç söylemedim. görünüyor. Onu da merak ettim. 국장님, 첫 번째 질문은 정장님은 나이가 어떠세요? 누구 나이가. 나이요? 누구 나이? 국장님 나이. 저는 55세요. 어떡해. 아닙니다. 절반 보이시네요. 55 yaşında. 55. 55. Maşallah çok güzel. 그리고 bir 두 de 번째 두 Türkiye 번째 planını 질문은 soruyorum bir de. 두 번째 질문은 국장님은 아까 말씀하셨잖아요. 이렇게 하루에 3명이랑 3개월 동안 이렇게 꾸준히 만났다는 그 말씀하셨잖아요. 그는 휴가가 어떠는지에 대한 물어보고 싶었어요. 휴가가 이렇게 많이 효과. 생겼는지 효과. 아니면 어떤 효과가 나왔는지. 네. 여러분, 그렇게 매일매일 만나는 것이 당장은 효과로 나오지 않습니다. Her gün 3 kişiyle böyle buluşmanızın hemen bir sonuç etkisi olmuyor. 당장 오늘 일해서 돈을 버는 일이 아니기 때문에 그날 했던 게 그날 나오지는 않는 겁니다. Bugün hemen çalıştığınız için hemen size para da vermediğinden dolayı o gün buluşmanız size hiçbir şekilde hemen böyle etkisini vermiyor. 하지만 오늘의 그 여러 가지의 경험들을 쌓고 쌓아서 1년 후, 6개월 후에
반드시 나옵니다. Ama her gün buluştuğunuz şeylerle tecrübe ederek tecrübeleri biriktirdiğinizde 6 ay, 1 yıl içerisinde o bütün etkiyi alıyorsunuz. 애터미에서는 이런 얘기가 있잖아요. 이 꼴, 저 꼴, 별 꼴 다 봐야 된다고. 아세요? 이거 통용돼요? 응. Atomi'de böyle bir söz varmış. Ben ilk defa çevireceğim. Böyle konuş, kazan, gör gibi. Böyle Hı. diye. Daha sonra düzgününü öğrendim. 그것들을 다 경험했을 때 그 결과물이 나오는 것 같습니다. Bütün her şeyi tecrübe ettiğinizde daha sonra sonuç çıkıyor. 지금도 매일매일 그 일을 지금은 그 일을 매일매일 하지는 않습니다. Ben de şu an o dediğim işi her gün yapmıyorum. Buluşma işini. 일의 형태가 바뀌어갑니다. 그 일은 여러분 판매사일 때 하시면 됩니다. Yani o işi siz Sales Master olduğunuzda yapmanız yeter. Zamanla, zaman değişiyor işte. 초기 사업 1년 정도를 열심히 하시면 반드시 됩니다. O yüzden ilk başlangıç işinizi 1 yıl yani 1 yıl sürekli olarak yaptığınızda o zaman bitiyor. 네. Teşekkür ederim. Bir de şeyi Tamam, sormuştum Haticeciğim. Türkiye. Türkiye planı ne? 아, 국장님은 터키에 언제 오실 거예요? 너무 가고 싶어요. 너무 가고 Çok 싶어요. fazla. 내년에 당장 단장님이 내년 초에 가신다는 얘기를 들었습니다. Diyor ki ben de hemen gelmek istiyorum ama Chon Dong-mun var ya Jun'un babasının senenin ilk başlarında seneye geleceğini duydum diyor. 정확한 정보인지는 네. 모르지만 따라갈 겁니다. Ben de bu kesin bir bilgi bilmiyorum ama gelirse onu takip edeceğim diyor. Tamam. Teşekkür ederim. 감사하다고요. 아유, 감사합니다. Emel 언니. 네. 그다음 MLC. Emel abla buyur. Merhabalar. Sesim geliyor mu? Geliyor Emel abla. Kolay gelsin, sunum gerçekten çok güzeldi. Teşekkür ederiz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok merak ettiğim bir soruyu sormam gerekiyor. Kaç ay, 1,5 aydan beri sizinle beraberim de sürekli linkleri, her şeyi dinliyorum. Yani işten alakalı sormak istemediğim bir şey var. Önce bir şeyi anlatayım. Hani farklı bir şirkette çalışıyordum ben. Soruyu tam böyle net anlamanız için. Bu ürünler ne üzerinde yapıldı da dünyaya sunuldu? Çok merak ediyorum. Kurucusu neyle başladı öncelikle? Bunu merak ettiğim için soruyorum. Hani bir örneklendirme de verebilirim. Ben farklı bir şirkette çalışıyordum. Annesi vefat eden bir tane beyefendi vardı. Çıktı dağlara falan. Dedi ki işte kimsenin annesi ölmesin. Yağlardan kaynaklı, kilosundan kaynaklı bir aloe vera çıkardı. Dünyaya sunuldu. Tabii ki de bu da yabancı değil. Bir Herbalife'a ait olan bir ürün. Ve ben de bu ürünleri çok merak ediyorum. Baştan neyle başlandı? Nasıl sunuldu? Teşekkür ederim. 아, 질문인데요. 그래서 그 회장님은 박항일 회장님은 어떤 생각으로 애터미를 만드는지 좀 궁금하대요. 왜냐면 어떤 인생을 사는데 갑자기 이 애터미 회사들을 정립하는 생각이 있으셨냐고 궁금하다고요. 애터미 이야기, 스토리를 궁금하다고요. 제가 감히 회장님 생각을 어떻게 알겠어요? 그죠? 네? 제가 감히 회장님 생각을 어떻게 알까요? Ben de diyor hani bence bu tam kurucusunun tam düşüncesini bilmiyorum. 그러나 제가 예전에 센터장
센터장 워크숍에서 사회를 본 적이 있어요. Benim ama bir tane eğitim merkezinde hani böyle sunuculuk yaptığım bir zaman vardı. 그때 회장님과 1대1 미팅을 했어요. 사회를 보면서 회장님과 Ve orada da hani 그때 미팅을 가까이서 네, 하면서 회장님 마음을 잠깐 느낄 수 있었습니다. ben de o toplantıda birebir sunuculuk yaptığım için başkanla birebir buluşma imkanım olmuştu ve orada da biraz onun nasıl biri olduğunu anladım. 회장님은 여러 사람들을 사랑하셔서 다 부자로 만들어주고 싶은 간절한 마음이 계셨던 것 같아요. Ya bütün insanların rahatça yaşayabileceği ve normal bir insanın da zengin olabileceği bir düşünceyle bu işi yapmış. 정말 가난한 사람들이 조금이라도 생계를 유지할 수 있는 작은 도구라도 그 사람들한테 줘서 그 사람들이 삶에 희망을 가질 수 있도록 해주고 싶은 그런 마음을 느꼈습니다. Çok fakir insanların küçük de olsa bir hani umudu olmasından veya bu aracı kullanarak biraz da olsa gelirlerini yükseltmesi düşüncesiyle bu işi yapmak istemiş. 우리나라에서 기부를 제일 많이, 개인을 단위로 해서 제일 많이 하신 분이 저희 회장님이세요. Kore'de çok fazla böyle bağış yaparak en yüksek bağış miktarına sahip olan kişi de Atomi'nin başkanı olan Park Han-gil. 제가 보기에는 회장님은 기부하시려고 돈을 버시는 분 같아요. Yani bana göre Park Han-gil bağış yapmak için para kazanıyor. 개인적으로 너무너무 존경합니다. O kişisel olarak çok böyle hani vefalı bir insan. Okay. Neslihan abla buyur. Teşekkür ederiz. 네, 그럼 그다음에는 그다음 마지막 질문자 Neslihan. 말씀하세요. Merhaba herkese. Benim merak ettiğim hanımefendinin işe başladığı zaman şehir dışında kurduğu ekip arkadaşlarını bir arada nasıl sağlam bir şekilde toplayabildi? Nasıl bir yol çizdi ve bu yolda bizlere nasıl tüyolar vermesi gerekiyor onu ve sorabiliriz. Teşekkür ederim. 국장님. Neslihan 씨 말은 정장님은 처음 시작했을 때 이렇게 다른 도시에 있는 이렇게 소비자들을 어떻게 했나요? 했었나요? 저요, 저. 네, 국장님. 네. 되도록이면 저는 가까이에 있는 분들을 하는 게 좋지만 소비자든 Yani 사업자든 kişisel olarak düşüncem böyle yakın çevrenizde, hani yakın yerlerde tüketici olarak da bu işi yapan kişi olarak da partnerlerinizin olması en iyisi. 그러나 터키는 굉장히 넓은 땅이라고 들었어요. 그래서 주위에서 그분들을 찾을 수 없을 때에는 개인적으로 컨택을 하셨으면 그분들을 꼭 찾아가시는 게 가장 좋고요. Ama Türkiye'nin çok büyük bir ülke olduğunu duydum. Yani geniş bir ülke olduğunu duyduğumdan dolayı ve aktif bir şekilde yapmak istiyorsanız sürekli iletişim halinde kalmak en iyisi. 그게 부득이하게 안 될 때에는 이런 줌 미팅이나 내지는 전화나 내지는 톡이라고 해도 되는지 잘 모르겠는데 그런 관리를 해주시고요. Yani böyle Zoom toplantılarında veya telefon görüşmelerinde hani böyle sürekli iletişim sağlayarak onları yönetebilirsiniz. 언니 인터넷 끊겨? 괜찮아, 해. 오케이. 그리고 네. 정말 중요한 거는 관리 중에 가장 중요한 거는 세미나에 초청하시는 게 제일 중요합니다. 세미나로의 초대. Bu iletişim içerisinde en önemlisi olan seminer içerisinde en önemli olan şey ise seminerlere davet etmeniz ve hep birlikte katılmanız. 세미나에 모셔오셔서 내 스폰서이신 분들과 만나게 해드리고
또한 그분들과 같이 그룹 미팅이나 내지는 개인적인 소통 창구를 계속 가지셔야 됩니다. Ben de böyle seminerleri de hani seminerlerden faydalanarak hem üst sponsorlarınızla beraber hem de sizin altta bulunan ekibinizle beraber böyle birebir iletişim kurarak bu iletişimi hani böyle daha da sağlamlaştırmanız gerekiyor. 절대 내 능력으로 되는 것은 아니고 같이 할 수 있기 때문에 가능한 사업이 애터미 사업인 것을 명심하셨으면 좋겠습니다. Yani bu sadece sizin yetenekli olmanızla değil, altınızda bulunan ekibin de yetenekli olmasıyla olacak bir iş olduğundan dolayı bu zamanı çok önemsemeliyiz. 질문에 답이 제대로 되었는지 모르겠는데 됐나요? De kesinlikle. 안녕하세요, 여러분. günaydın. Herkese merhaba, günaydın. 노은정 국장님 너무 감사합니다. 그리고 오늘 강의 너무 잘 들으셨나요? Bugünkü sunumu güzelce dinlediniz mi diyor. 네, 제가 잠깐 공지할 게 있어서 말씀드리는데요. Duyuru yapmak istediğim birkaç bir şey var. 저는 지금 이즈미르에 있고요. 내일까지 내일 모레 금요일 아침까지 있고요. Yani biz şu an İzmir'deyiz ve Cuma sabahına kadar burada olacağız. 그리고 지금 이즈미르 센터에서 세미나 오늘이랑 내일 이제 할 거고요. İzmir'deki eğitim merkezinde de bugün ve yarın seminer yapacağız. 혹시나 참여 원하시는 분들 있으면은 저희 페린 다이아몬드 마스터님한테 연락해 주시면 되고요. Katılmak isteyen kişiler varsa Diamond Master Pelin Hanım'a mesaj gönderebilirler. İletişime geçebilirler. 네, 그리고 이제 금요일 날 제가 이제 안탈리아로 가는데요. Cuma günü de Antalya'ya geliyoruz. 토요일에 우리 애터미 원데이 세미나 안탈리아 지역에 있어요. Çünkü cumartesi günü One Day seminer Antalya'da. 네, 그래서 제가 그날 비전 스피치 하러 가거든요. Ve benim de One Day seminerde böyle atom vizyonu için konuşmacı olmam istendi. 네, 근데 그날 저희 그룹에서 에미넨 솔마즈랑 그리고 부르주가 제품 소개를 해요. O gün de bizim grubumuzda bulunan Emine abla ve Burcu abla da ürün tanıtımı yapacaklar. 네, 그래서 이제 뭐 많은 분들이 오실 것 같은데 저를 보려고 혹시나 너무 먼 도시에서 혹시 오시는 분이 있다면은 그렇게 막 무리해서 안 오셔도 되니까. Bugün hani böyle çok fazla kişi katılmak istiyor ve ama beni görmek için ve hani bunu dinlemek için çok uzak şehirlerden kendinizi böyle zora sokarak gelmeyin. 네, 제가 어차피 그날은 끝나고 저녁에 또 이제 터키 법인장님이랑 또 식사가 있어가지고 다 같이 이렇게 식사하는 거는 또 못할 것 같아서요. Çünkü o gün hani One Day seminer bittikten sonra Atomi Genel Müdürü'yle bir toplantım yemeğim olduğu için hani böyle çok uzun zaman geçiremeyeceğiz. 아리나 내 말 들리니? Gülüyor opa. 오케이. 네, 그래서 네, 그날 오시면은 네, 일단 저는 볼 수 있고요. 저희 파트너분들 있거든요. 그래서 가까운 도시에 계신 분들은 오셔가지고 애터미 비전 많이 보셨으면 좋겠고요. Ama yakın şehirlerde yaşayan kişiler gelirlerse hem partnerleriyle buluşur hem de beraber hani görüşebiliriz. 네, 그리고 그날 오시면은 우리 기존에 원데이 세미나 오신 분들한테 계속 이렇게 선물 드렸잖아요. 똑같이 젤 마스크 드릴 거고요. O gün de katılım sağlarsanız diğer One Day seminerlerde yaptığımız gibi katılım ödülü olarak Marina Gel maske vereceğiz. 주변에 안탈리아 지역에 살고 있는 친척들 그리고 친구들 많이 얘기하셔가지고 애터미에 대해서 많이 알아가는 시간 가졌으면 좋겠습니다. Antalya'da yaşayan arkadaşlarınız veya akrabalarınız varsa onları da bunlardan bahsederek davet edebilirsiniz. 네, 그리고 12월 3일에 이스탄불에서 석세스 아카데미가 있는데요. Ve 3 Aralık'ta İstanbul'da Success Akademi var. 네, 그때는 저희 스폰서이신 김선욱 로얄 마스터님도 참여하실 거고요. O Success Akademi'ye bizim sponsorumuz olan Royal Master Kim Sonok da katılacak. 네, 그렇게 알고 계시면 될 것 같고 이번에 11월 1일에서 15일 사이에 많은 분들이 직급 도전을 하셨는데요.
Bunu bildiğiniz, hani bunu bilmenizin iyi olacağını düşündüm ve bizim yine 1 Kasım'la 15 Kasım arasında yine çok fazla kariyer alan ortaya çıktı. 새로 승급하신 분들 그리고 다시 직급 유지하신 분들 다들 너무 축하드리고요. Yeni böyle kariyer alan kişiler ve olan kariyerini koruyan kişileri yine tebrik ederim. 너무 고생하셨고 이번 그 직급 도전으로 아마 많은 파트너분들이 돈도 버셨을 거고 그리고 아마 그룹에 더 많은 사람들이 유입이 됐을 거예요. Hepinizi tebrik ederim. Bu meydan okuma sayesinde bazı kişiler para kazanmış ve bazı kişilerin de grubu büyümüştür. 네, 이번 주 일요일에 승급 스피치 들을 거니까 그 승급하신 분들은 다 준비 미리 해주시고요. Bu pazar toplantısında da kariyer alan kişiler konuşma yapacağından dolayı onların da hani önceden hazırlanmasını söylemek istedim. 그리고 16일부터 30일까지 또 도전하시는 분들 모두 화이팅! Ve 16 Kasım'la 31 Kasım arasında da meydan okuyacak kişilere şimdiden başarılar.